أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugünlerde cuma hutbelerimde Uhud Savaşı ile ilgili olarak konuşuyordum. Belirtildiği gibi Müslümanlar açık savaşta çok büyük kayıba uğradılar. Bununla birlikte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in açık talimatına rağmen ve çoğunluk dağın geçişinde yerleşmelerine rağmen orayı bıraktılar ve düşmanlar oraya saldırdılar ve Müslümanlar çok büyük zarara uğradılar. Bunun detayı şöyledir. Putperestlerin bayrak taşıyıcıları birer birer öldürüldü ve hiç kimse arkada kalmadı ve sancağı eline alacak kimse kalmamıştı. Cesaretleri yoktur. Ondan sonra bu putperestler kaçmaya ve çekilmeye başladılar. Kadınlar daha önceden def çalarak şarkılar söylüyorlardı askerleri coşturmak için. Onlar da kaçtılar. Müslümanlar bu putperestlerin kaçtığını görünce onları takip etmeye başladı ve böylece onların bıraktıkları savaş ganimetlerini toplamaya indiler aşağıya. Birçokları yerlerine bıraktılar. Bununla birlikte Hz. Abdullah bin Cübeyr bu okçuların lideriydi ve birkaç asker kalmıştı. Onlar da yerlerinden hiç kıpırdamıyorlardı. Belki de onlar 10 kadar kişiydiler. Aşağıya inenlere biz hiçbir zaman talimatlarına, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatlarına karşı gelmeyeceğiz dediler. Tarihçilerin bildirdiğine göre bu okçular aşağıya inmişlerdi. Onlar savaş ganimetlerini toplamak için inmişlerdi. Halbuki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onları oraya yerleştirmiş ve hiçbir şartta burayı bırakmayın demişlerdi. Bu Abdullah bin Cübeyr onların lideriydi. Sakın bu yere bırakmayın demişti ve onlara bırakmayın orayı dedi. Fakat onları dinlemediler. Şimdi burada kalıp ne yapalım dediler. Bunu söyleyerek bir grup okçular aşağıya indiler dağdan ve savaş ganimetlerini toplamaya başladılar. Hazreti Abdullah bin Cübeyr ve birkaç sahabe de onlarla beraberdi. Dağdan inen o geçişe gelenlere biz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatlarına karşı gelmeyeceğiz dediler.
Birçok tarihçiler, biyografçılar bu okçulardan bahsederek onlar acele ettiler ki savaş ganimetlerini toplayalım ve herkes savaş ganimetlerini topluyorlardı. Biz niçin geride kalalım dediler. Onların emirleri Abdullah bin Cübeyr onların gitmesine mani oldu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize talimat verdi. Ne olursa, hangi şartlarda olursanız olun bu yeri bırakmayın demişlerdi. Bu grubun çoğunluğu bu liderin fikriyle aynı şekilde değillerdi ve onun içindir ki tarihçilerin söylediği gibi onlar aşağıya inmişlerdi bu savaş ganimetlerini toplamak için. Tarih kitaplarında da böyle yazılır. Sahabeler aşağıya inerek savaş ganimetlerini toplamak için gelmişlerdi ve orayı boş bırakmışlardı. Kur'an-ı Kerim'in de belirtildiği gibi Ali İmran suresi 153. ayeti kerimede bu dünyayı isteyenler arasında da ahiret hayatını isteyenler de vardır. Bunun tefsiriyle birçok müfessirler, birçok sahabeler bu savaş ganimetlerini toplamak için indiler aşağıya koştular demektedirler. Her neyse bu doğal bir tefsirdir. Sahabelerin dünyaya eğilimleri vardı derdi. Hz. Müslim Maud Ahmediye cemaatinin ikinci halifesi, ben onun yazılarından bahsedeceğim. Bu basılmamıştır. Bu sadece tefsirdir. Bunun detayı da şöyledir. İlk önce bu ayeti kerimede Kur'an-ı Kerim'de siz düşmanlarınızı vura vura mahvederken Allah size verdiği sözü yerine getirdi. Allah çok sevdiğinizi size gösterdikten sonra zayıflık gösterdiniz ve peygamberlerin emri hakkında aranıza ihtilafa düştünüz ve itaatsizlik ettiniz. Allah da sizi yardımını kesmiştir. Bazılarınız dünyayı, bazılarınız da ahireti istiyordunuz. Allah sizi denemek için düşman saldırısından korudu. O sizi bağışladı. Allah müminlere sonsuz lütfedendir. Bu ayeti kerime de bunun tefsirinde bu sahabeler aşağıya indiler ki bu savaş ganimetlerini toplasınlar. İnsanlar bunu referans olarak gösterirler. Onlarla ilgili olarak bu sadece onlar sanki savaş ganimetlerini istiyorlardı. Bu aykırıdır onların şanına. Sahabeler her şeyi feda etmişlerdi. Sahabeler Allah-u Teala'ya bütün her şeyi, bütün her şeylerini onlar Allah-u Teala'nın yolunda vermişlerdi. Ve onların arzusu şehit olmak istiyorlardı. Ve savaşa gitmek istiyorlardı. Şehit olmak istiyorlardı. Onun için savaşa katılmak istiyorlardı. Bu savaşlar öyle sadece savaşın ganimetlerini toplamak için değil de bu iddiadır. Hiç şüphesiz savaş kazanınca tabii ki savaş ganimetleri toplanır. Bu ikinci bir şeydir. Bu savaşın amacı savaş ganimetlerini toplamak için değildi. Tarihte, İslam tarihinde, biyografide ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında biyografiler, tarihçiler ve Kur'an-ı Kerim'in
tefsirini yapanlar, hadisi anlayanlar belki de hata yapmışlardır. Ve onlar hadislere dayanmışlardır belki de onun için. Veya onlar bu hadisler doğrudur diye inanmışlardır. Onun içindir ki sahabeler dağı bırakarak savaş ganimetlerini toplamak için indiler demişlerdir. Fakat farkına varmadıkları bir şey vardır. Bu esas olarak çok zarar vermektedir. Esas olarak bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şahsiyetiyle ve sahabelerin manevi güçleriyle ilgilidir. O zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ve sahabelerin karakterleriyle ilgili olarak negatif bir görüş ortaya koyarlar. Onlar, sahabeler savaşa katılarak şehit olmak istemişlerdir. Sahabeler dağdan inerek bütün bu savaş ganimetlerini toplamak demek değildi. Fakat bildikleri şey sahabeler zafere ulaşmışlardı ve böylece düşmanları takip ediyorlar ve onların çekilmesine neden oluyorlardı. Sahabeler mutlu olmuşlardır bu ve bu başarıyı kutlamak istiyorlardı ve son dakikada savaşın son dakikalarına katılmak ve bu nimetten savaşın son anlarından faydalanmak istiyorlardı ve diğer arkadaşları onlar kutluyorlar zaferi, biz burada duruyoruz ve onlar cihada katılıyorlardı ve şimdi biz de pratik olarak biz o savaşa katılalım, onun için o mutluluğa katılalım diyorlardı. Onların amiri Abdullah bin Cübeyr daha akıllıydı, daha anlayışlıydı. Onun görüşü ve anlayışı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatıyla ilgili olarak hangi şartlarda olursunuz bu dağ geçişini bırakmayacaksınız diyordu. Onun görüşü doğruydu ve oradan inmemeleri gerekiyordu. Yine söylediğim gibi Hz. Müslim Maud 2. Halife Hazretleri basılmamış notlarında orada tefsir vardır. Şöyle yazılmıştır. Bu ayet-i kerimenin bölümünde burada söylendiği gibi bazılarınız dünyayı istiyor. Bunun anlamı savaş ganimetleri demek değil de dünya ve son amaç demektir. Yani sahabeler savaş ganimetlerini toplamak için bu tamamen terstir. Bedir Savaşı'nda bile onlar savaş ganimetlerini toplamışlardır. Fakat bazıları tamamen yanlış düşünmüşlerdir sahabelerle ilgili ve onlar maddi arzuları vardır demektedirler. Hz. Müslim Maud'un dediği gibi esas olarak onlar da fiziki olarak Uhud'a katılmak istemişlerdir. Bu dünya düşünceleriyle savaşa katılarak müşrikleri öldürmektir. Burada bu ayet-i kerimede savaş ganimetlerini topluyor demek değildir. Onlar arkada kalmak istemiyorlardı. Bu da dünyevi bir düşünceydi. Bu dünyevi düşüncede sadece savaşmanın bir anlamı yoktu, değeri yoktu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatlarına uymamak dünyevi bir düşünceydi. Onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatlarına uymaları gerekirdi, başka değil. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatlarına uymamak, ister o dinin talimatları olsun veya olmasın, birisine bir görev verdiğinde onun gerçek amacı bu talimata uymaktı. Bu ayet-i kerimede bazılarınız öbür dünyayı isterler, lider bunun sonucu orayı bıraktıklarından olumsuz bir sonuca varmışlardır ve çünkü liderlerine uymamışlardır ve onların beraberindekiler de veya aynı fikirde olanlar bunun getireceği sonucu biliyorlardı. Onun için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatlarına uymak en doğrusuydu. Bununla beraber diğer sahabeler sadece
bu yüzeysel olarak görüyorlardı. İşte bunun gerçek tefsiri budur. Sahabelerin fedakarlığında 4. Halife Hazretleri'nin belirttiği gibi bu ikinci halifenin notlarına dayanarak onlar bu dünya bu ayeti kerime dünyayı istiyorlar demekle Hazreti Abdullah bin Cübeyr gelecek hayatı istiyordu. Ahiret hayatını istiyordu. Hazreti Müslim Maud 2. Halife Hazretleri Halife Rabi Rahimullah'ın ikinci halifenin notlarından çıkardığı sonuç en güzel bir noktayı çıkartmıştır bu ayeti kerimeden. Burada insanlar bu dünyayı istiyorlar demekle savaş esirlerini, savaş ganimetlerini istiyorlar demek doğru değildir. Onlar geçici bir zafer istiyorlardı. Esas bu ayeti kerimenin anlamında oradaki görünen zaferi biliyorlardı. Hazreti Abdullah bin Cübeyr gelecek dünyayı görüyordu ve esas onlar şimdiki dünyada son en büyük zafer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmaktı. Resul-i Ekrem ve Allah-u Teala mutlu olması ve geçici bir zaferin hiçbir anlamı yoktu. Gerçek iyilik ancak Allah Teala'nın rızasıydı. Bunun için Hz. Müslim Maud, Hz. 4. halifelerinin bildirdiği gibi Hz. Müslim Maud bu tartışmada tamamen bu dünyanın arzusuyla ilgilidir. Ve esas gerçek bu dünya neydi? Bu da ancak hayret edici bir şeydi. O dağ geçidini bıraktılar ve o sahabeler ve ondan sonra savaş ganimetleri zaten toplanmıştı. Onlar devamlı olarak oraya katılmak istediklerinde Kur'an-ı Kerim'in de bildirdiği gibi hüsnü zan yani iyi düşünmeniz gerekir başka insanlarla ilgili. Onlar gittiler çünkü insanlar bu savaşın zaferini kutluyorlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanındaydı ve birbirlerini tebrik ediyorlardı. Ve belki onlar arkada kalmak istemiyorlardı bu manzaranın. Esas olarak insanın yaratılışı budur. Bazı insanlar çok mutluydu, ve insanlar o yerde toplanmak istiyorlardı. 4. Halife Hazretleri burada da diyor, bazı iyi haberi gördüğümüzde insanlar savaş ganimetlerini toplamaya gelmezler. Onlar orada kutlamak için bir araya gelirler. 4. Halife Hazretlerine göre herkes Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında orada herkes kutladığını gördüğünde ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i görüp Allah-u Teala'nın verdiği sözü gördüklerinde o zaman hadi gidelim biz de katılalım demiştir. Hazreti Abdullah bin Cübeyr gelecek hayata bakıyordu ve onlar kısa dönemdeki mutlulukta fakat biz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bize verdiği talimatlara tabi olmamız gerekir. Bu arzu oradaki arzu gibi değildi. Her neyse diğer taraftan putperestlerin ordusu tamamen çekilmişlerdi ve diğer tarafta 50 veya daha fazla okçular orayı bırakmışlardı ve dağdan inmişlerdi. Halid bin Velid bunu hemen görmüştü. Halid bin Velid o zaman daha Müslüman olmamıştı ve bu dağ geçidinin boş olduğunu görünce birkaç kişi kalmıştı. Ekrama bin Ebu Cehil'i ve kendi grubuyla beraber onları yanına aldı ve bu dağın geçişine geldiler ve sahabelere birkaç okçu kalmıştı orada ve öylesine saldırdılar ki onlara bir saldırıda tekrar Abdullah bin Cübeyr'i öldürdüler ve onun vücudunu kestiler. Yüzünü, kulaklarını hepsini kestiler ve ansızın müşrik ordular dağa indiler ve Müslüman orduyu
e, orada Müslümanların savaş ganimetlerini toplayanları sardı ve Uzeyr bin Hubul onların Allah tanrıları ve putlarının ismini çağırıyorlardı ve onlar Müslümanlara ulaşmışlardı ve Müslümanların orada orayı terk ettiler ve her yerine kaçmaya başladılar. Biraz savaş ganimetleri topladılar ve ondan sonra bütün herkes toplandı ve insanlar çok artık tamamen dağıldılar orada. Müşriklerin bayrağı yerdeydi fakat bu şartlarda bir kadın ortaya Amra binti Akrama o sancağı kaldırdı ve putperestleri yüksek sesle çağırıyorlardı. Bu putperestler bayrağın yükseldiğini görünce şimdi savaşın durumu onların lehine dönmüştü. Ve bir yazarın yazdığı gibi Amra binti Akrama o sancağı kaldırdı düşmanın ordunu ve sloganlar atıyordu yüksek sesle ve ondan sonra müşrik askerlere, kaçanlara bağırıyordu onlara. Gelin, geri dönün diyordu. Ve müşrikler yenilgiye uğrandığında yeniden Uhud Savaşı'na gelmişlerdi ve Müslüman orduyu sarmışlardı. Ve Müslüman ordu tamamen dağılmışlardı. Hiçbir düzenleri kalmamıştı. Müslümanların çok miktarı şehit oldular. Ve ondan sonra yenilgiye dönüştü onların durumları. Bir yazar bu manzarayı görerek Müslümanlar hatadan dolayı bu okçuların orayı bırakmasından dolayı hataya gittiler ve onlar kendi yönlerini kaybettiler ve böylece birbirlerini öldürmeye başladılar. Bazıları tesadüfen kazayla öldürmüştü çünkü birbirlerini tanımıyorlardı. Çok karışıklık olmuştu ve müşrikler ilan etmişlerdi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem öldürüldü diyorlardı. Bu çok büyük bir hataydı. Müslümanlar diğer Müslümanların elinden öldürülmüştü. Çünkü öyle bir karmaşık durumdu ki ne olduğunu kimse bilmiyordu. Halid'in menavra yapmasından sonra müşriklerin ordusu Müslüman ordusunu bitirmek istiyordu. Allah Teala kendi yardımını göndermişti. Düşmanlar ne istiyordu ve toplamda neler başarılmıştı. Hz. Huzeyfa'nın babası onunla ilgili olarak tesadüfen öldürülmüştü. Kaza ile öldürülmüştü. Bunun örneği Huzeyfa'nın babasıyla ilgili o Müslümandı. Kaza ile öldürülmüştü. Beni Sakın bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'a gittiğinde Sabit bin Vakş ve Useyl bin Cabir Yaman idi onun ismi. Huzeyfa bin Yaman'ın babasıydı. Çok yaşlı kişilerdi onlar. Onlar kaledeydiler ve Müslüman kadınlar gitmişlerdi korumak için. Birbirlerine dediler ki biz burada ne bekliyoruz? O kaledeydi onlar ve birbirleriyle konuşmaya başlamışlardı. Biz burada ne bekliyoruz dediler. Bizim hayatımızda artık kalmadı. Biz yaşlıyız. Bugün bugün ölmezsek yarın veya öbür gün öleceğiz. Biz kılıçlarımızı çıkararak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yardım etmeyelim mi? Belki de şehit oluruz. Her ikisi de kendi kılıçlarını aldılar ve müşriklere gittiler ve Müslümanlarla birleştiler. Şimdi savaş alanına indiler. Müslümanlar derhal onları tanımadılar. Çünkü o ordunun bölümü değillerdi. Salih Bakş müşrikler tarafından öldürüldü. Huzeyfa'nın babası tanınmadığı için tesadüfen öldürüldü. Kazayla öldürüldü. Bu benim babamdır dedi. O Müslümanlar Allah-u Teala yemin ederiz ki biz onu tanımadık.
bu kazayla öldürüldü dediler. Onlar gerçeği söylemişlerdi. Huzeyfa, Allah Teala sizi affetsin dedi. O çok rahmet edendir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra onlara fidye ödemek istedi. Onun fidyesini Müslümanlar adına ödeyeceğiz dedi. Huzeyfa bunu reddetti ve fidye almayı reddetti. Biz Müslümanları affettik dedi. Onun makamı daha da yüceldi Müslümanların gözünde. Hazreti Hamza da bu savaşta öldürüldü. Ömer bin Usark'ın bildirdiğine göre o gün Hazreti Hamza bin Abdülmuttalip iki kılıçla Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sağında solunda savaşıyordu. Ben Aslullah'ım, Allah-u Teala'nın aslanıyım diyordu. Bazen önde, bazen arkada. Bu durumda ayağa kaydı ve düştü. Vahşi Aşvet onu gördü. Ebu Usame kendi silahını aldı ve onu öldürdü. Hazreti Mirza Beşir Ahmet bununla ilgili olarak şöyle yazdı. Hazreti Hamza Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in amcası olmasına rağmen yine üvey kardeşiydi. Ne zaman dönerse Kureyş'in askerleri bölünüyordu. Öylesine güzel savaşıyordu ki düşmanlar da onu tuzağa düşürmüşlerdi. Cübeyr bin Müt'im kendisiyle beraber Vahşi denilen bir esiri Abesiniyan'dan getirmişti. Öc almak için Hazreti Hamza'yı öldürmesini istiyordu. Onu öldürürse kendisini serbest bırakacağına söz vermişti. Çünkü o Tayyim Abay'ı öldürmüştü. Bir tarafa saklandı ve Hazreti Hamza birine saldırdı ve bu o yerden geçtiğinde esas amacı küçücük bir yerde bir kura çekmişti ve o zaman Hazreti Hamza'ya saldırdı. Hazreti Hamza yeniden toparlanıp ayağa kalktı ve ona Vahşi'ye saldırmak istedi. Fakat ikinci kez başaramadı ve tekrar yere düşerek öldü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e Hazreti Hamza'nın şehit olduğu haberi verilince o çok üzülmüştü. Hazreti Hamza'nın katili Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne geldiğinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu affetmesine rağmen Hamza'ya olan sevgisinden dolayı talimat vererek Vahşi benim önüme bir daha çıkmasın dedi. Böylece Müslümanların çok güçlü ordusu paramparça oldu. Vahşi o arada kendi kendine karar verdi. Aynı elle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in amcasını öldürdüğünden dolayı o İslamiyet'in en büyük düşmanıydı ve kendi kendine karar vermişti onu öldürmeye. Ve zihni tamamen değişmişti. Yamaman Savaşı'nda söz verdiği şeyi Musallama Kazzab'ı öldürmüştü. O yanlış peygamberlik iddia ediyordu. Hazreti Hamza'nın bedeni de kesilmişti. Ebu Süfyan'ın karısı Hind Uhud Savaşı'nda gelmiş ve öc almak için babasının öcünü almak için, çünkü onun babası Bedir Savaşı'nda öldürülmüştü. Eğer fırsatım olursa Hazreti Hamza'nın ölü bedenini paramparça edeceğim demişti. Putperestlerin askerleri ölen Müslümanların burunlarını, bedenlerini kesiyorlardı. Onların yüzlerini değiştiriyor, gözlerini, ve gözlerini, kulaklarını, burunlarını kesiyorlardı. Hazreti Hamza'nın bedeni Hind tarafından kesilmiş, tahrip edilmiş ve ciğeri de çekilerek, çıkartılarak onun tarafından çiğnenmişti. Fakat onu çiğneyip yutamadığından dolayı onu çıkarıp atmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu olayı duyduğunda Hazreti Hamza'ya ateş haram kılınmıştır demişti.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Hazreti Hamza'nın ölü bedenini gördüğünde onun yanına gelmiş ve ben hiç bu kadar problem, bu kadar rahatsızlık, bu kadar çalkantı görmedim bugüne kadar. Ve sonra Cebrail aleyhisselam geldi ve bana Hamza bin Abdülmuttalip 7. katmanda Allah tarafından Allah Teala'nın aslanı olarak yazılmıştır. Ahmediye cemaatinin 2. halifesi Hz. Müslim Maud, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in en büyük düşmanının Hint olduğunu söylemiştir. Öyle taş kalpli ve Müslümanlara karşı son derece düşmandı. Uhud Savaşı'nda Müslümanlara karşı şiirleriyle kışkırtıyor ve Müslümanlara gidin saldırın diyordu. Öyle Müslümanlara çok hayret edici olaylar geldi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in amcası ne zaman bana onun ciğerini getirirse ve onun gözünü, kulaklarını, yüzünü kesip getirirse bana getirince onlara mükafat vereceğim diyordu. Resul-i Ekrem bunu öğrenince amcasının öylesine saygısız olarak kesildiğinde kalben çok üzüldü. Eğer düşman bunu yaptığında ben de onlara aynı şekilde muamele edeceğim dedi. Allah Teala ona vahiy indirdi ve bu barbarca davranıştan dolayı böyle bir adım atma, sen onu göz ardı et ve onları affet dedi. Bu nedenle İslam'da bu şekilde davranmak men edilmiştir. Hazreti Hamza'nın kardeşi de ne kadar sabırlıydı. O itaatin en güzel örneğini göstermişti. Hazreti Zübeyir'in bildirdiğine göre Uhud Savaşı gününde bir hanım devamlı öne çıkıyordu. Şehitlerin ölü bedenlerini görüyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu uygun bulmuyordu. Onlar Müslümanların şehitlerinin yüzlerini, kulaklarını, bütün bedenlerini kesip şekilsiz hale getiriyorlardı. Bu nedenle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu kadını durdurun dedi. Durdurun bu kadını. Hazreti Zübeyir, ben o kadına dikkatle baktığımda bu benim annemdi. Hazreti Safiye'ydi. Ona doğru koştum ve o şehitlerin bedenine gelmeden önce onunla karşılaştım ve beni göğsümden itti. Çok güçlü bir kadındı. Git önümden çekil dedi ona. Ben ne söylüyorsan hiç duymayacağım, dinlemeyeceğim dedim. Ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem durmanı emretti. Bu ölüleri görmeyeceksin. O zaman derhal durdu ve 2 kumaş parçası çıkardı. Ben kardeşim Hamza için getirdim. Onun şehit olduğunu biliyorum dedi. Fakat oğlu ne diyorsa onu dinlemedi. Onu itti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ismini duyunca derhal durdu itaat ederek. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ismini duyunca son derece stresli olmasına rağmen itaat etti ve o talimata uydu. Ondan sonra şöyle dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem söyle. Ben gitmeyeceğim. Fakat söyleyin. Ben buraya kendi kardeşimin şehit olduğunu bildiğim için geldim ve onun vücudunun kesildiğini görmek istiyorum. Çünkü onu duydum. Ben bağırarak ağlamayacağım dedi. Bunu Hazreti Zübeyir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bildirdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bırak onu gelsin görsün dedi. Ondan sonra gelerek kardeşinin ölüsünün yanına oturdu ve devamlı olarak ağlamaya başladı ve hiç bir şey söylemeden Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sonra onun yanına geldi ve onunla beraber oturdu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de ağlamaya başladı ve çok güçlü bir kardeşi bir müddet sonra dua etti ve oğluna kardeşim için 2 kumaş parçası getirdim.
Onun şehit olduğunu biliyordum ve onun için bu kumaşları getirdim. Lütfen onunla gömün dedi bunlarla. Hamza'nın iki kumaş parçası vardı. Bir ensari de şehit olmuştu onun yanında. Onun da yüzünü kesmişlerdi her tarafını. Bir düşündüm Hazreti İmza tabutunda iki parça kumaşla sarılacak fakat bu ensarının hiçbir kumaşı olmayacaktı. Birini Hazreti Hamza'ya, öbürünü Ensari'ye verdiler, e, kullandılar. Fark ettik ki birisi diğerinden daha uzun boyluydu. Onun için biz öylesine seçtik ve kim gelirse onu o kumaşla böldük. Birinci Halife Hazretleri putperest askerlerinin huzursuzluk içinde olduklarını görünce Hazreti Hamza hemen onların içine saldırdı. Ve böylece Müslümanlar zafere ulaştı. Abdullah bin Cübeyr, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatına aykırı olarak belki savaş ganimetlerini toplamak istiyordu, aşağıya girdi. Meydanı boş görünce düşmanların birlikleri oraya geldiler ve ordu Hazreti Abdullah bin Cübeyr şehit oldu. Hazreti Ömer ve Sıddık da yaralandı. Hind bin Übbe, Ebu Süfyan'ın hanımı, onun ciğerini çıkarttı Hazreti Hamza'nın ve onu çiğnedi. Onun yüzünü, kulaklarını, ağzını, burnunu kesti. Bütün Müslümanlar böylece şiddetle kızdılar ki ve öylesine korkunç olarak bu davranışlardan dolayı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu duyunca son derece kızdı, son derece üzüldü. Siz de zafer kazanınca siz de aynı şekilde onların ölülerine öyle yapın dedi. Fakat o bir rahmet temsilcisi olarak zaten Allah Teala onu bütün alemlere rahmet olarak göndermişti. Hangi şartta olursa olsun sabır göstermişti. Onun için birinci Halife Hazretleri bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i övmüştü. O günden itibaren birinci Halife Hazretleri o günden itibaren ölüleri kesmek, şekillerini bozmak esas olarak bütün kültürlerde ve bütün nesillerde vardı. Fakat bu İslam'da yasaklanmıştı. İslam'da Abdullah bin Cübeyr o da öldürülmüştü. İki yüzlülerin düşmanlığı, ayrıca kafirlerin düşmanlığı ve Musevilerin düşmanlığı aşikar olmuştu. Müslümanlar onlardan tamamen belirgin hale gelmişti. İkinci Halife Hazretleri Hazreti Müslim Maud, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in en korkunç düşmanı Hinda idi der. Urdu dilinde onun ismi Hinda'dır fakat esas olarak ona Hind denilir. O öylesine korkusuz ve öylesine büyük bir düşmandır ki o savaşlarda şiirler, şarkılar söyler ve düşman ordularını savaşa hazırlar ve savaşa kışkırtır. Müslümanlar ne zaman böyle bir durumla karşılaştıklarında kim Hazreti Hamza'nın ciğerini çıkartır, onun bütün vücudunu ve yüzünü, kulaklarını, burnunu keser bana getirirse ben onlara ödül vereceğim. Hazreti Hamza'nın bedeni aynen bu şekilde muamele gördü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu öğrenince son derece acı çekti. Doğal olarak da üzüldü. Eğer onlar bize böyle davranırlarsa biz de onlara aynı şekilde davranacağız. Ondan sonra vahiy indi ve bunları göz ardı edin ve onları affedin diyordu. İnşallah bu savaşın detayları gelecek hutbelerimde devam edecektir. Ben devamlı olarak Filistinliler için dua istiyorum devamlı olarak. Siz devam edin. Gerçek olarak adaletsizliklerle, haksızlıklarla ilgili olarak sizler dualarınıza devam ediniz. Zalimlik ve adaletsizliktir burada yapılanlar. İsrail hükümeti sanki herkes onlardan korkuyormuş gibi görünmektedir. Veya doğal olarak Batı dünyası Müslümanlara aykırıdır. Müslümanlara nefret duymaktadırlar ve bunun sonucu olarak da
Onların arzuları Müslümanlara karşı doğru bir karar alınmamalıdır ve Müslümanlar burada eziyet çekmelidirler. Onlar masum çocukları, masum kadınları ve yaşlıları hiç gaileye almamaktadırlar. Onlar çocukları, yaşlıları ve kadınları baskı altına almaktadırlar. Onlara bu nedenle hiçbir zaman güvenemeyiz. Onlara elimizden geldiği kadar gayret ederek açıklamamız gerekir. Müslüman ülkelere de dua ediniz ki Allah Teala onlara cesaret versin ve onlara güç versin ki bu adaletsizliğe karşı seslerini yükselsinler ve bu adaletsizlik sona ersin. Cuma namazından sonra 2 kişinin gayip cenaze namazını kıldıracağım. Bunlardan birincisi Şeyh Ahmet Hüseyin Ebu Sultana sahip. O Gaza'da yaşamaktaydı. En son bombalama hareketlerinden dolayı Ebu Ahmet Hüseyin Ebu Sultan'a sahip bu bombalardan dolayı şehit oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bu savaşta ilk şehit edilen Ahmedilerden birisidir. 94 yaşındaydı ve orijinal olarak El Hazar Üniversitesi'nde idi. 1970'te Hayfa'ya arkadaşıyla beraber geldi. Çünkü bayram da o zaman. Allah-u Teala'nın kaderine göre arkadaşıyla beraber Kababer'e ulaşmıştı. Mevlana Beşiruddin Obeyde sahip misyoner Cuma hutbesini verirken İmam Mehdi'nin gelişiyle ilgili olarak konuşmuştu. Sultana sahip Ebu Sultan'a sahip buna çok ilgi duydu. Felahuddin Ödebe'ye Mevlana Beşiruddin Oda sahiple detaylı olarak görüşmek istiyorum. Bu toplantıda Mevlana sahibe benim babam bana tavsiyede bulunmuştu. Eğer sizin hayatınızda İmam Mehdi'nin geldiğini duyarsan hiç şüphesiz ona biat et dedi. Aynı zamanda Ebu Sultan'a sahip biat etti ve arkadaşları da biat etti. Sultana sahip çok büyük bir bilgindir ve çocukları olmamasına rağmen herkes onu sever ve Kababil'e gider sık sık ve orada Ahmedilerle ilişki kurardı. Hilafetle çok büyük saygısı vardır, sevgisi vardır. Ve birçok kerelerde söylemiştir. O gerçek bir Ahmedidir. Olağanüstü bağlılığıdır. Kur'an-ı Kerim'i çok sever. Her hafta devamlı olarak Kur'an-ı Kerim'i okur. Ve bana gönderdiği bir kayıtta da onu görmekteyim. Şeyh Muhammed Ebu Sultan'a sahip Ebu Sultan'a sahibin hanımı ikinci hanımıdır. O da yaralanmıştır. Allah-u Teala ona tamamen iyileşmesini nasip etsin. Doktor Aziz Hafiz sahip oraya Humanity First'ten oraya gitti. Kebabire. Ve Ebu Sultan'a sahiple görüşme fırsatını buldu. Ben Ebu Sultan'a sahiple karşılaşmaya gittiğimde bana saygıdan dolayı ayağa kalkmak istiyordu. Lütfen oturun dedim, oturun. Çok duygulandı ben öyle deyince. Bastonuyla sen halifenin temsilcisisin. Hilafete son derece saygım vardır. Siz ayaktayken ben nasıl otururum? Sonra elini tutarak senin bağlı olduğun topraklarda Mesih gelmiştir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam gelmiştir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a ve hilafete son derece bağlıydı. Onu görmekle ben de ondan çok etkilendim diyor doktor sahip. Doktor sahibin mobil telefondan mesaj göndermişti. Ve ben onu okuyacağım diyor, bazılarından bahsedeceğim bu mesajını. Benim ismime mesajı gönderdi. Ben kabul etmekteyim ki Allah Teala'dan başka ibadete layık yoktur ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun Resulüdür.
Esselamu Aleyküm saygıdeğer halife. Her hafta ben Kur'an-ı Kerim'i başından sonuna kadar okumaktayım. Her sabah size dua etmekteyim. Ey halife, bana yardım edin. Ben son derece zor durumdayım. Birçok problemlerim var, çıkmazlarım var. Ondan sonra bu dünya gerçekten başka neyi bekliyor? Ben her talimatınıza kabul ediyorum. Biliyorum. Allah Teala yolunda savaşmak, mücadele etmek çok zordur fakat ben bunu yerine getirmekteyim. Babam çok bilinen bir sufi idi. 1948 savaşlarına katıldım. 3 savaşa katıldım. Orada ordunun başıydım. Orada evsiz kaldık daha sonra. Babam çok bilinen sufiydi. Erkek kardeşim Muhammed Gazze'nin hakimiydi. Ailem bana problem yaratmaktadır. Bana huzursuzluk vermektedir. Hidayet, hikmet için ve değişmem için lütfen bana dua ediniz. Bu bölgede sadece benim birkaç arkadaşım bulunmaktadır. Onların isimlerinden de bahsetmektedir. Kendisinin çocukları yoktur ama onların hepsi kendisi için çocuktur. Dua edin ki Allah-u Teala'ya ben şükürlerimi bildiriyorum ve size kesin olarak kıyamete kadar, Rabbimle karşılaşıncaya kadar ben bir adımı yeniden tekrar yenilemek istiyorum. Size göstereceğim. Ben gerçek Ahmediyim ve benim Ahmediyetten başka bir inancım yoktur. Bazı muhalifler onun Ahmedi olmadığını söylüyorlar fakat onun kayıt edilmiş kendi sesi var ve Ahmedi olduğunu söylüyor. Şimdi muhalifleri sessiz kalmıştır. Allah Teala onun makamını devamlı olarak yükselsin. Allah Teala onun hanımına da sıhhatler versin. Allah Teala onun dualarını kabul etsin. O topraklarda barış tesis edilsin ve İmam Mehdi'yi kabul etmelerini nasip etsin. İkinci Ahmet Osman Kakurya sahip Kenya'dan geçenlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Uzun bir dönem birçok zaman Ahmedi Müslüman cemaatine hizmet etti. 1932'de doğdu. 1960 yıllarında Ahmediye Müslüman cemaatini Selim Hafiz sahip tarafından Ahmediye cemaati ona tanıtıldı. O biatını en güzel şekilde yerine getirdi. Kenya'nın bağımsızlığından sonra ilk prensip oldu oradaki okulda. Politeknik Koleji vardı. Orada da ilk indigenet müdürü oldu. Ve birçok kereler eğitim departmanından yüksek seviyede emekli oldu. İlk indigenous yerel başkanıdır cemaatin. Kenyalı Ahmedilerin ilk musilerindendir. Birçok niteliklere sahiptir. Prensip sahibidir. Yaşlı olmasına rağmen devamlı teheccüd namazı kılar ve hiç aksaklık göstermez. 1964 yılında biatı alarak Ahmediye cemaatine girdi. En mükemmel olarak bu biatın şartlarına yerine getirdi. Suahili dilinde birçok kitaplar çevirdi ve ilk indigenous yerel sadırıdır. Kenya Müslüman Ahmediye cemaatinin ilk musilerindendir. Merkez misyonerlere ve hayatını bahşedenlere son derece saygısı vardır. Herhangi bir Ahmedi uygun olmayan şekilde merkez ofis yöneticilerine yanlış konuşursa hemen o durdurur onları.
onları uyarır. Buraya bakın der. Bu insanlar size Ahmediyet'in nurunu vardı ve Ahmediyet böylece buraya geldi ve bunlar size yardım etti. Aksi halde siz cahildiniz. Onun için bunların size iyiliği vardır ve gelecek neslinize de iyiliği vardır. Onlar hakkında kötü konuşmayınız. Bu moraldir. Misyonerler oraya giderler. Yeni olarak gittiklerinde bu yüce ahlaki seviyeleri kurmaları ve oradaki halk için örnek teşkil etmelidirler. Ayrıca misafirperverlik niteliği vardır. Bütün aile Ahmediyete bağlıdır ve hepsi hizmet etmektedir. Çocuklarından birisi Abdülaziz Vokori'ye sahip Sadır Meclisi Ensarullah olarak Kenya'da çalışmaktadır. Allah-u Teala onun makamını arttırsın ve onun iyi yönlerini çocukları da devam ettirsin inşallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر